Vengê xizar yeno. Vengê. Vengê teyr û tur yeno. Teyr û tur yeno. Ma kot derime? Ma kot derime? Kocaeli derime. Tamam. He. Nîyadoxê ma kî zanê ma Kocaeli derime. He, kot derime? Kot derime? Derince derime. Yaw ma wertê çinay derime? Wertê çinay derime? Çinay derime? Wertê dar beru derime. Ha, wertê dar beru, wertê bir derime. Birê Kocaeli derime. Birê Kocaeli nîyaro. Ha, nîyaneno îşte. Ya. Nîya. Şimdi vengê teyr û turî kî êno ma. Nîyo, îndî usar o. Eşq û çêfê xo derê ma vajîme, nîyo? Heya. Ma kî ebe eşq û çêfê xo programê xo keme ra ewro onca. Sima rê weşîye, sima rê rindîye wazeme, bêrê pêro pîya şêrîme, Kocaeli de bifetelîme. Dewa mi Başxêr a, memleketê mi Başxêr o, kuno ma vîr, însan kuno ma vîr. Heya. Ez wazan ke ez ana hênî de kî şika bîyan, ka hêlge vecîya, so vecîyo, tar vecîyo. Sona welatîye ra bao? Wele şonê. Tamam. Sona? He. Yerin, ara sera yerin. Şonê. Welat rê se vana? Welat zaf rind o. Welat, ma qîmetê welatî bizanîme, welat zaf rind o. Maalesef ma qîmetê welatî nêzanenîme, başqe. Welat çiqa şîrin o ya. Kotî ra to vîr ez vajî. Çemê Munzurî kotî ra to vîr? Ez gona xo keno toprağanê xo ra, vallahi yemin ederim. Gona mi de wela mi ra vo. Yani gerçekten. Hardê mi ra vo ti vana ya. Yani ez ki son ya lewnan dest û toprağê xo ra henî şon çê xo. Cenab-ı Hak bütün taliplerimiz, evlat isteyene evlat, murat isteyene murat, hepimizi bir arada toplanmayı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Siz de bu çekimleri yapıyorsunuz. Cenab-ı Hak hizmetinizi kabul eylesin. Amin, amin. Bu oluşum içerisinde kim ki bir taş koyduysa Cenab-ı Hak hepsinin hizmetini kabul eylesin. Amin, amin. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Gula mi. Ti xêr ama ma vajime apo. Xêr ame, çima ser amê. Sar çimê to weş bê. He. Ti kam a? Ma xo rê, xo bide naskerdene. Ez Varto ra wo, ez Alî yo. Namê to Alî yo. Alî Akdeniz. Akdeniz a. He, ti Emera ra? Wela şara ra mi. Dewa Emera ra ti? Xaşxaşe ra mi. Xaşxaşe ra wa. He. Çima ser. Peki. Ma ra vanê Ulaşa. Vanê çi? Vanê Ulaşa. Vanê Ulaşa. He. Peki, Apo Alî, ti xêr a îta Îzmit de? Xêr a, şimdi zaf zêçê xo ardo îta, xo rê xeles. Zaf zêçê xo ardo îta. Heya. Heq zaf zêçê to to rê verdo, keder. Heq to ra razî bo. Ti çand serr ama îta? Nêzdî 30 serr est ez amo. Nêzdî 30 serr o. Ha, 27 serr, 28 serr ez amo. 30 serr yanî. Nême emrê ma vajîme îta derbas kerd. Ya, ya. Ebe weşîye derbas kerd, yanî tengasîye. Rind o, tifaqê Heqî çin bê, rind o. Ebe nêweşîye zor do ma, tawa nêkeno, jê emrê Heqî. Nêweş a? Heq şîfa û xêr bido. Bêl fitqî esto, qorê mi de yanî nefes darlixî esta. Geçmiş bo, Heq şîfa û xêr bido to. Ebe makîne bîna xo cêno. Peki, Ap Alî, ma vajîme geçimê îtay senên o, Îzmit? Ez vajî ma geçim senên o, xo rê bixebetî şonê, şodir şonê, şandeyênî çê xo. Xo rê nona anê wenê. Nona anê wenê, hînî yo? Ya wa. Her kes nona xo dime cêreno. Ya, her kes nona xo dime cêreno. Yanî ez wazen bizanî, îta vanê tirkî hayat bağlılığı yanî. He. Îta senên o yanî o, Palixê zaf a. Zaf a. Palixê zaf a. Ewka. Du hewayê îtay rind nîyo. Hewayê îtay rind nîyo. Nê. Ê Vartoy dayîna rind o, hînî yo? Varto, başko Varto. Peki. Îlac o. Ti daha şona yena Varto? Şono. He. Çend rojî bîne, zemanê bî şono. Ti herî kewta bîle? He, nê. Îndî usar o, gul çîçek bîye ra, sung vejîye. Ê ma ko. E, ko bo yanî. Ê ma verî koy bî, gul der o. Ez zana, ez hefte avê uca bîya, Xaşxaşî de bîya. Allah. Ma şîme Muska, şîme Bada, şîme Uskira. Allah. Ca bi ca cêreme ma, cayê nêvendeme. Ma şîme vare helîya, sung vejîyê, kenger vejîyê, so vejîyo. Ti herî kewta, nika pêro xelesnenê? Şor bixeles, para mi esta. Para te esta? Para mi esta. To rê çînenê? Peki, Apo Alî, ê mi baxçe de esto. Nika îta ra vengê ma şono Varto. Varto rê se vana, şarê Varto rê se vana îta ra? Ma şarê Varto rê se vajîne, rind o. Yanî, Sorane selam. Sorane selam. Sorane selam. Peki, çima ser, ez kî îndî sivik sivik xatirê xo wazen. Çima ser. Wextê ma îndî qedîno ma vajîme. Xatirê to wazen. Oğul, çima ser. Bimanê weşîye de. Sağ ol. Şîfa û xêr bido to. Gule urze sodir. ho bijêde, ez tenê to bivêne. Ti kam a? Ez kî Varto ra o. Çaylar, Küçük Çaylar ra o. Namê mi Türkan a, Türkan Akdeniz. 65 yaşındayım. 65 yaşındayım, çik a? 65 yaşındayım. Zonê ma to ra vano. 65, ha. Serre ra. Evet. He. Ha. Kulî weş ê. He. Durumê kulîne rind o. Allah'a şükür herkes xebetîno. Heq ardo hurê ke xebetîne. Allah Allah. Kimse muhtaç değil. Rebbi alemi kederê gencan nêdo. Teşekkür keno genca rê. He. Selamê mi jî ê qurbetçîyanê ma rê kulîne pîya rê esto. Qija selamê ma est. Pîla lew nan dest a. Qija selamê ma esto. Memnun îme cayê xo ra. Va qij gunekê, qijirê ke vaze ke lew nan. Qija jî lew nan çimanê dîna ra. Ma gunayîne çika wa? Tabî, guna ê jî guna, doğru. Ya. Cayê xo ra jî memnun îme, Allah'a şükür. He. Her kesî jî domanê mi jî memnun ê, ey jî domananê xo ra memnun o. Kulî rind ê. Kimse muhtaç değilim, Allah'a şükür. Ez dilapê o borî, Allah. Tamam, bure. Ha, ti qesey bike, ti rind qesey kena. Wele êndî çok şükür çî çin o. Her kesî jî rind o. Şey çî jî nîmî, motayê çî jî nîmî. He. Domanê mi şenik mende emeklî bî. Domanê mi jî tayê qurbete der ê, tayê Alman der ê, tayê Fransa der ê. Birayê mi jî Mêrsîn der ê, Antalya der ê. Selamê mi kulî rê jî esto. Her kes rê jî selamê xo vano. Lew nano çimanê qija ra. Allah'a şükür rind o. Size keder de vermesin sizin de. Cayê de gurîya ti? Ne. Ez ev han, ne qe nêxebetîyo. Bê emeklî. Domanê Almanya ra yenê? Ênê, ne roja ênê. Yenê, na roja yenê. Aşmê de bîne yenê. Ra yenê ra Xizir vo. Ênê. Weşîye biyerê. Heq kederê to şima jî nêdo. Teşekkür keno. Nêşonê welat. Ma doman nêşonê, ênê îta. Evet, ênê îta. Ma şon bê nêşon. Domanê nêşêrîme welat. Welat nêşon. Nêwazenê. Aha. Ma kal û pîr wazenî, nêwazenê. Kal pîr wazenê, genc nêwazenê. Kal pîr genc nêwazenê. Ma gencî ro vajîme ke wayîrên bikerê welatê ho rê, dewa ho rê, bajarê xo rê wayîrên bikerê. Doğru. Zonê xo rê, îla îla zonê xo rê. Evet, kenê, hama nika nêşonê. Çunke xebetînê. De haydi. Ez kî selam vanîne rê, mîkrofon bide mi. Çimanê mi ser, teşekkür keno. Misafir to ke este pişî. Misafir tiyo. Sağ ol. Osqarim de kazanê, ze wisarî candan ama, yanê ze welat şîrîn a, ze çîçega. Evet, bu torê. Bahçe içine ne var? Sosina, Hem baw şima xêr amê. Ma qonax kerdo giran. He, ce. Cayê ma kî rehet o. Cayê ma rehet o, wili qe rehet nîyo cayê ma. Hala vinde, nisite, no qeyde ser pers kerî, no çik o, kam viraşto no? Texte. Texte o. He, he, oturak viraşto, kam viraşto? Mêrkê ma viraşto. He, mêrkê viraşto. He. Heq xêr kero ma vajîme. Heq razî bo. Dest pay de medero. Heq razî bo. Ma kî nika ser de roniştîme. He, Heq razî bo. Weş viraşto ama. He, zaf nek viraşt, ma kî jû bîn virazen xo rê. Jû bîn virazen. Hayta xo rê baxçe nîşe mi ro çay may şîme. Meyman ênê hînî yo. He, ma mi kala. Nêweş a. Nika tengasîya to esta ez vajî herhalde. Ti wazena o semed de tay qesî bikerê. Ma Arzem Astal ya. Lê mi der a, kala 91 serrî ya. 91 serrî ya. He, 91 serrî ya. Heq razî bo. Heq xêr bo ma vajîme. Heq çêvero xêr ci rê rakero. Allah Allah, Heq razî bo. Heq ci rê bêro ramê, Heq ci rê bêro çimê ramê. Heq şima genco de bo. Heq razî bo. Nika çik a? Derdê to çik o? Derdê mi çik o? Ez va ma mi ez xo rê ma xo anî ta fetelnen. A raya ma qe çin a ke ez xo rê ma xo îta ra bifetelî. Ray çin a? He, a roce peşew bî nêweş, ambulans ame, ambulans mêrkû nikewte a raye ser. Nêşkîne ke tene vejîyo, hînî yo? A nêrgana nêşkîne vejî. Mêrkû va ke, ambulans va ke, ma nêşkîme berîme ci, jî pişta xo ke biyaro. Camêrdî çê de çinê, kes çê de çinê bî. Mecbur ez mendo, mi va ke ez se biyara bi pişte, ez hermet o, a ke hermet a. Raşt a. Hindî mi zor ma vete raye ser. Ez van ana raye mi belediye başkanî ra van. Belediye başkanı, Derince Belediye Başkanı rê seslenmiş ben. Ez van ki wa ana her ca viraşt, duvarî ki viraşt, Heq ci ra razî bo. Ana raya ma ki ma rê virazo. Ana raya mi ki verdê. İnşallah. Na 30, Ez zî esme 30 serr o îta roniştayo. 30 serr o. 30 serr o ez îta roniştayo. Ra mi nêna viraştene. Her ca yeno viraştene, ra mi nêna viraştene. Înşallah xeyrî ser ma vengê to guret. Înşallah ma vajîme başkanê Derince kî. He, başkan Derince rê. He. Na raya şima virazeno. Înşallah. Xeyrî ser ma vajîme. Pekî ma to nas bikerîme, nameyê xo? Namê mi Elîf Başer. He. Başer, kot ra wa? Ez Varto ra wo. Ez Gulike ra wo. Gulike ra. He. He, Taşlı Yaxa. He, şonîne ez her ser şon dewe. Her ser şona. He. Heq şerefê to var kero. Heq razî bo. Wayîrtîya dewa xo kena. Heq razî bo. Kena. Hînî yo? Tabî canım, dewa mi baş xêr a, memleketê mi baş xêr o. Kuno ma vîr, însan kuno ma vîr. Ez wazan ke ez ana hênî de kî şika bîyan ke hêlge vecîya, so vecîyo, tar vecîyo. Kam nêwazeno ke şoro uca? Xizir bo. Kam nêwazeno ke na hande uca bo? Hêlga, tar, hêca ma rê dîre o. Ma vaşa îta çinarî beno? Ma vaşa îta çinarî? Vaşa pazar çinarî beno, vaşa pazarî. De vaşa çi de weş o. Welat dahîna weş o. Tamam, tamam. Peki, ez kî xatirê xo wazen. Çimo ser, çimanê mi ser amê şima, xêr amê. Heq şima de bo, Heq oxir şima açiq kero. Çimê şima weş bo, Heq şima de bo. Heq şima de bo. Hanî genco de bo. Heq razî bo. De xatir be to. Apo delal. Naber, xêr. Ez ê lê to. Ti wisa vinde, ti wisa vinde. Ez ê. Sarê hukûmete weze bibîye. Xora kî rastî bo. Apo delal, ti qeseyo de hênên mi rê vake ke, ti vake ke Çiğdem, çênam, ez amene lê sima ama mi bese nêkerde. Înan ke bak, ma devamlı programê şima seyr kenîme. Heq şerefê to var kero, pîyê mi. Heq razî bo, teşekkür ken, Heq razî bo. Se kena, wes a, rind a? Sağ ol, Allah'a şükür. Şima ke rind ê, dimê şima rind bo. Lew nan to dest ra. Teşekkür ken, Heq razî bo, sağ olasın. Bêşka min a jûye şikîya bî. Bêçike şikîye ya. Ha, çend rojî hên alçî de bîm, vet nika rind o, fena nîyo. Alçî ra vete nika, nika rind o, fena nîyo. Înşallah, înşallah. Sağ ol, teşekkür ken, Heq razî bo. Sağ olasın. Nê wele ez baxçe de xebetîyo îşte, jû kemere gina piro. Kemere gina piro. Heq şife bidero to. Sağ ol, teşekkür ken, Heq razî bo. Allah şükür. Erzena yekte bir. Allah'a şükür, sağ olasın, teşekkür ken, Heq razî bo. Namê mi Bedrî. Bedrî, sarê û çimunê mi ser. Ser çimê to weş bî, Heq razî bo, teşekkür ken. Çi hal der o? Allah'a şükür, ez esasen Muş Varto ra wo. Tamam mı? Teşekkür ken, Heq razî bo. Uca ra kî vîst û çend serr ma ameyme îta. Allah'a şükür, îdare kenîme. Heya. Yeter ki canê şima weş bo. Canê sima kî weş bo. Normal o, xo rê îdare kenîme, sağ olasın. Apo Bedrî. Aha, silîye, silîye. Silîye ke esta. Silîye varena, silîye varena, apo Bedrî. Baba. Ay, yavaş, şimdi silîye vara bak. Heq to ra kî razî bo. Ma xo xelesna. Ma xo xelesna. Varde, Erkut, ma xo xelesna bao. Heq ma ra xelesno. Sona welatî ra bao? Wele şonê. Tamam. Sona. He. Yerin, yerin. Welat rê se vana? Welat zaf rind o. Welat, ma qîmetê welatî bizanîme, welat zaf rind o. Maalesef ma qîmetê welatî nêzanenîme, başqe. Ê ke zanê, zanê, ê ke mezanê, tabî, ci ra çîyê begem nêkenê, beşe nêkenê. Rind o, welat rind o. Welat rind o, ya. He, welat rind o. Ya, welat ege ma bizanîme, welatê ma têde kî rind o. He. Hema ma nêzanîme. Welatê ma honde dest o selam usna. Ez onca lew pîyê xo ra nê. Zewec çik o nêzonena, domanan do qay kena. Zewec çik o nêzonena, domanan de qay kena. Kam ke ci ra çi vajo, nişena ro berbena. Kam ke ci ra çi vajo, nişena ro berbena. Oy Fadike, Fadike, ro bîya veyvike. Tirkî. Ti va ke ti kot ra hînî yo? Hala nîya durifê mi ra qayt ke ez kamcî mintiqa ra asen? Ti Tatar asen. Tatar a. Heh, qayt ya, cawo raşt va ke yanî. Yanî Varto hînî yo? He? Ez Varto ra wa. Kamcî dewe ra? Îskender ra wa. Ma ti kamcî dewe ra wa? Ez Xunus ra, Kosa ra wa. Kosa ra wa, dewa Kosa ra wa. Şima ser, sarî ser. Ma naye ra şeş aşm avê şîme Kosa, Kosa onte, şarê Kosa, miletê Kosa de qesî kerd. Tu ta ser kerd? Ma mi Tatara wa. He. Çêna Elî Hesen Axa. He, ma to Tatara wa. Varto ra yanî, nîyo? Çima ser, çima ser. Ez Kosa. Pekî pîrkê, namê to çik o? Mi Zerîf Qeredax. Zarîf Karadağ, hînî yo? Soya mi Qeredax a, namê mi. Ti qey hîn nerm qesî kena, tay biqerî vengî de bî. Çîna, çîna. Oy, geçmiş bi, Heq şîfa û xêr to do, ma vajîme. Qorê to dejenî? Her cayê mi dejenî. Her cayê to dejenî. Ma doktor moktor qe nêşîya? Öyle mi ta pere nêvet kes. Pere nêvet? Mayîşa to çin a? He? Esta mayîşa çinê şey, ewk danê mi. Mayîşa yaşlılığın danê, hîno? Pekî kes to çin o lê to de? Nê, nê, jû layek o Îstanbul de. O kî kar der o, hîno? Xebetîno. Îstanbul de xebetîno. Îstanbul der o. Ti binê bona de teyna wa? Ya. Qey kes çin o lê to de? Şandane ênê bê. He. Şandane ênê to rê non, çimî kenê hazir, hîno? Xizmeta to vînenê. Heq şerefê dina var kero, ma vajîme. Pîrka Zarîfa? Ta şona xinisêna? Ez qe nêşîya. Qe nêşîya. Ma çand serr ama îta? 10 serr o zêde ez ama nêşîya. 10 serr o zêde qe nêşîya. Pekî îta bîna to vejîna? Kotî vejîna? Nêvejîna? Nê, nê, nêvejîna. He? Xo dora dewe qe nêvejîna. He. Ma se kena pekî, nîya tim û tim nîya her roj xo anîya ebe no qeydî derbaz kena? Ya. Qe kes, cîran nênê lê to nêşonê? Cîran şandan ênê lê mi nîsenê ro sodir nê. Şandan ama, hînî yo? He. Ebe roj kes nîno? Roz tal bênê, tal nê. He. Ama yanî baxçê şima weş o, qatî gul sosinê şima estê, darê şima estê, nîya baxçe de pîyasê nêkena? Pê ra daha weş o. He? Pê bonê ma daha weş o. Pê bonê şima daha weş o. Yanî pîyasê xo kena, hînî yo? Hoş, hoş. Hoş, hoş. Vinder, cayê xo de vinder. Pîrka Zarîfa. Vatena to esta, çî vana? Nê, nê, Heq to de bone. Destê xo bide mi. Nê, nê, Heq to, nê, nê. Ey, înmeke ya. Reca kena. Dest xo nêda. Reca kena. Dest xo nêda. Pekî, bê ez to paç kî. Bimanê weşîye de. Xatir be to. Heq to de bo. Çiman ser, çiman ser. Heq to de werdî. Heq razî bo. Siverek kotî, welat kotî, ka koca esto. Piro, samro. Yusuf mesele kero bifetelîyo. Bîna însan nîna. Orojo. Zonê ma zonenê waye? Çat pat keno anca. Çat o pat. Çat pat keno. Çat tutuyor, pat tutuyor waye. Hı? İşte. Selam Heq nêdanê sima. Ma bi xêr dî waye. Merhaba. Se kena, wes a, rind a? Rind îme, de xala. Sima senî? Durum sima senî? Heqa sikir, ma rind îme, tayê nîya xo biçarnîme. Waye, ti kî xo biçarne. Xêr mendîme, werte xêr de ve, Heq weşîye bidero sima. Sağ ol, Allah razı olsun. Ti kam a? Ez Gülay, Gülay Başer. Gülay Başer. Sare û çiminê mi ser. Sağ ol, Allah razı olsun. Gülay Başerê ma nas kerde. Waye, ti kam a? Hên meke xirab o, hên vane. Îsu dest ke kerd nîya. Însan beno kapan do. He? Ez Mürvet Başer, Varto ra o. Başer û Başer. Ya, Hurmet Başer. Ma tu kot ra wa? Ez Tuncelî ro. Tuncelî, Varto. Varto, ya, Dersimlî yo. Sima çikê jüvînî wa? Eltî. Eltî jüvînî mi. Ê, sima veyve jüvînî yê. Coka ra pê namê sima jü yo. He, mi va ça o Başer, a Başer, Tuncelîye ra wa, Dersim ra wa. Ma na kot ra wa, Varto ra wa, yê daye kî Başer o. Mi qe nîno ra ke, nîno ke aqilê mi. Se bikerî? Waye, se kena, çi esto, çi çin o? Rind o, weşîya sima se kena, çi esto, çi çin o? Ma kî na dem de ho rê rind îme, fetelîme, tayê mi va ke bîna ho bijêrî. Niştîno re sima rastê mi ame, sansê mi bîyo. Waye, ti kay Kocaeli de se kenê sima? Kocaeli de nişême ro. He. 15 serrî îş Kocaeli de ro, Îstanbul ra ez amo. Îstanbul ra? Evet. Ma Îstanbul çinay rê ca verda waye? Îstanbul mulxut ma anca de bî. Amo nîca nişon rindî de. Îsî xo anca de estbî. Anca de îkamet kêmî. Ca nişême ro. Yerin, yerin. Yê to waye? Ez kî Varto ra amo Îzmîr, Îzmîr ra kî amo ayta. Varto ra ama Îzmîr. Îzmîr ra kî amo ayta, îşte ayta rindî. Ti çinay Îzmîr ra ama ayta? Ez Îzmîr de merdî kerd amo ayta. Ha, veyvê to? Veyvê mi. Îzmîr de bî. Kına gecesi ama îşka veyvê mi ayta îşte. Kına gecesi sima roza hene, sewa hene. Ha, çik a, bide mala. Ti mîkrofon bijê, mîkrofon bijê. Uygar Başar bire gidiyorum. Ha. Zöv? O ne? Ha. Okulumu çok seviyorum. Ha. Ha. Başka? Öğretmenimi çok seviyorum. Ha. Ve Varto teyzeme selam gönderiyorum. Mert, Varto'daki teyzeme selam gönderiyorum. Varto'daki teyzene selam gönderdin. İzmir'deki de teyzelerime, dayılarıma. İzmir'deki de teyzelerime, dayılarıma. Tamam. Oxirê xêr vo to rê. Ha, lê moa ho de vinde. Wane. Heq to rê verdo, Heq ci rê sitar vo, hên vajî. Sona welat yena waye? Ez son yo. Welat çiqa şîrên o ya. Kote ra to vîr ez vajî. Çemê Munzurî kote ra to vîr? Ez gona xo keno toprağanê xo ra, vallahi yemin ederim. Gona mi de wela mi ra vo. Yani gerçekten. Hardê mi ra vo ti vana ya. Yani ez ki son ya lewnan dest û toprağê xo ra henî şon çê xo. Çi pîyê xo. Qewul vo, qewul vo. Ez endî sima ra xatir wazen. Sağ ol, sağ ol. Ti bêrîya welat kerda, selam birusne welat rê. Selam, nizanî mo pîyê xo rê zaf selaman. Mo pîyê to kotî ra, kamcî dewe der ê? Ovacık, Tunceli'de oturuyorlar. Kamcî dewe? Eğripınar köyünde oturuyorlar. Eğripınar. Evet. Eğripınar rê honde dest kowu selam rusneme. Evet. Lewnan destê dînan a. Bimanê weşîye de. Sergovê ma mijdimuno, durmalê çolî gormuno, derd welat ma ço nîzuno, dayê wina. Keko, kerem ke. Şima xêr amê, çima sêr amê. Ma şima dûmî ma zaf bîm memun. Heq razî bo. He. Ha, mîkrofon bijê. No qeydî daha ma çira bas bikîm yanî? Nika ti verê coy ma vajîme siftê, verende kamîya xo vaje, çand serr ama îta, îta çi kar kena? 30 serr ameyîm îta. He. Dayra ra ver ma dewe de gawantînî kerdî, şiwantînî kerdî. Ma ameyîm îta, îta kotîme îş, kotîme belediye. Nika belediye de xebetîya. Belediye de xebetîyo. 14 serrî. 14 serrî. Na di serrî jû Milli Eğitim de xebetîno. Ha, belediye de. He, belediye ra, yanî belediye ra dağıtmış kerdî ma. Peki xeyrî ser çi wext ben emeklî ma vajî? 4 serrî mi estê, 4 serrî şenik mendo, ha qedin oxilê. Ama îşte tezî vanê yasa vejêne, eke yasa vejîyo, ez anca beno emeklî. Ma rê dana pira yanî. Yanî eke yasa ma vajîme newe bivejîyo, to hîna rew bena emeklî. Beno ma yanî şono, ez bivê şono memleket. Ez memleket ra zaf hes keno. Şona memleket. Ez bîyo 30 serrî, ez bîyo 30 serrî amo memleket mi vera nîşîyo. Vara jay, gonê jay, kengerê jay, konkorê jay, dara jay, awa jay, însanî jay. Ma rê zaf ewko, yanî dewamlî aqilê ma der ê yanî. Ma vam key bê emeklî kem şo welatê xo. Peki ma her roj televîzyon de îna ame verê çima şima se, ma zaf zek, ma sêr kêm, ma zaf, zaf keyf kemî. Heq şima ra razî bonê. Heq şima ve ekîbê şima ra razî bonê. Tewa Çiğdem abla, dayê rê zaf zaf geçmiş bonê. Ninga xo dejnaya. Zaf geçmiş bonê. Ez zaf mi waştîn bivînî. Zamanê mi jî dar o tabî. Mi va ez nîya bêrî şima bivînî. Xeyrî, xeyrî, xeyrî ser. Peki, çand nufus kena weyî? Wellahî di nufus estê. Di nufus estê. Yanî di layikî, heya. Heq to rê verdo. Namê xo jû Serhat o, jû Diyar o. Serhat o, Diyar o. Ma peki xanima to çin a? Xanima mi jî esta. Ma a kî nufus tay nêbena? A kî wey nêkena? Nika ma verî tabî wende, ma mektebê doğru düz nêwendê. Çok şükür naye rê jî ma ameyîm îta ma kotîm îş. Nika ez belediye de vo, ez mekteb de, na di serrî mekteb de ro. Cinîke mi ra vana wendena mi jî rindê nîya honde. Cinîke va ki nika, yanî şikena va, hîn zana ez malim o. Va anê biwanî, mi va ez de malim nizano biwanî. Mi va, mi layik roşna, mi va şo 8 A de gözlüganê mi bîya. Layik hen bila gözlük, ya, layik bila gözlüga kö zil çalmış ker, ma bîm teyim yara bakmış. Peki xanima to kî xebetîna ya zî çê der a? Wellahî çê der a. Çê der a, nêxebetîna. Demek ki yanî ma vajîme pêro karê, yanî ewkê çeyî, nufusê çeyî, werdena çeyî, pêro ti ser a. Eya. Yanî ti bes o ma rê, yanî ret ret. Eya, nê, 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 ret ret geçim kenî. Heq şima de bo. Ma rê namê xo kî vaje. Namê mi Ercan o. Namê mi Ercan o, layikê Alî û Alî Xaltê Wilaşa. Me Xaşxaşê ra, mezra Surta zîya ra. Çima ser, Heq tim û tim şima de bo. Ma kulna de, ma kulna de. Ez îta xatir wazen. Dermanê xo kî jî. Heq oxo rê. Dermanê ma. Heq oxo rê şima açık kero. Heq razî bo. Ti gos kerike mi berd ha. Damîs nêdana ha, qayît va. De qesey bike ha. Qesey bikerine. Heya. Ez Dêrsim ra wune. Samur ra wune. Sare û çimine mi ser. Çêna Alî Sezgîn ne. Çêna Alî Sezgîn ya. He, ma uza ra ameyme tawo. Uza ra nêseme, cayê ho nêvîneme, bonê ma çin ê. Zonê ma nêverdanê qesey bikeme. De ma ki some cayê tirkî gerek vanê qesey, ma ki okul mekteb nêşime, nêzoneme. Wendişê to çin a? He, çin o wendişê mi. Wendiş çin o ya? He, çin o. O zaman mekteb, mekteb nêşiya. O zaman mekteb çinê vî. O wextê ma de mekteb çinê vî. Ondan sonra ya, Muzir, Çemê Muzir şey virazenê. Nê meverde pêrê milet. Çemê Munzur ser o bendu virazenê, hên vajîme. Ma nêwazeme Çemê Munzur ser o bend nêviraşî. Ha, miletê ma pêro top bo, meverdê. Goyna ho uza ro kerê, meverdê. Uza jîyarê ma yê, dîyarê ma yê, Duzgin Baba jîyarê ma, ma ver ningûnê Duzgin Babayî ra yûne. Kele dey vo. Ya, kele Duzgin vo, kele Xizir vo. Çîyê vajî to rê. Ti qesa o de rind va, qesûnê rindû kena, ma gune sima nîya dûr ra dûr nîya mederê, gune sima kî şêrê uza. Dest jüvîn de, goş jüvîn de. Ama bonê ma çin, zayê ma çin, şime uza misafir. Qesa xo jü kerê. Uza misafir şime, uza di roj vindeme, hîrê roj vindeme, bonê ma çin, za çin o. Dewunê ma de o çin a, dewunê ma de ray çin ê. Yanî honda ke mecbur ma tika orayîme. Ma namê to yo xêr? Mêrban a, Mêrban a. Mêrban. Mêrban, he, Mêrban a. Sarı saçlarını deli gönlüme. Namê mi Mêrban a. Bağlamışım, çözülmüyor Mihriban. Ya vanê. Ya kilama ti ya. Ya vanê ko berz o, koyê de, şey, Dêrsim ma nêvîneme, koyê ma berz ê, Dêrsim ma ra nêoseno. Her ca melmeketê ma dûr o. Bêrîya melmeketî kerda, bêrîya welatî kerda, to ra bêlî ya. 30 serrî nêşine. 30 serrî yo ki nêşiya, esmer yena. Înşallah. Lazek, esera lazekê mi eskera bîyor xêr weşîye yen. Înşallah o kî xêr weşîye eskerîye ho qeder. Xêr weşîye dede ma vano ma sima beme. To rê çîyê van, to rê çîyê van. Ti ke ama Dersim, ti ke ama welat, bê meymanê mi ve. Tamam, yen. Vake ke ti Aliz a, raşt Aliz a? Heqo Aliz ne. Xizir kî la Aliz ne. Kamcî dewe ra? Samur ra une. Ma Samur, hetê kamcî het? Ya Vankuk Samur lê jüvin derê. Vankuk ra. Çuxure ra, Çuxure ra zor. Çuxure ra zor. Ma dewa ma kî Çuxure ra zor a. Ez kî Xecêrê ra. Tamam, uca zam Xecêr mi dîya. Ke, ti Aliz, ez Aliz, ti rind, ti wes ya. Tamam, veyva na veyva mi kî Xecêrê ra wa. Sarê Alî rê selam burusnîme, Çîdeme şêro êndî. Hepsine pêroyîne rê selam rusnîme. Dêrsim, Dêrsim û Alo pêroyîne rê. Tek têdîne rê, têdîne aşîretî. Heya. De haydi. Dede ma vano xêr weşîye vano, ma sima beme Duzgin Bava, daha hona veng çin o. Dede Cemevî? Ha, na dede vano. O ke soz da sima, înşallah sima esmer yenê. Esmer di serrî vano, înşallah dede ma ma beno. Înşallah. Peki? A ordega şima wa? Emo. He? Emo, emo. Heq bereket kero ma vajime. Hanî şime. Peki. Heq keder to nê. To dewe de kî ordegê weyî kerdêne? Dewe de kergî mij bî, ordega mij bî, malê mij bî, dewarê mij bî. Çi rind, çi rind. Ma kulî kerde weyî. Ma nika kot rê? Ez nika. Pîrkî bê anya, anya şîme, awca vinderime. Ez şona Dîdim. Şona Dîdim. Xêr a, şona Dîdim se kena? Ma şa, yazlixê ma esto şonca. Yazlixê şima esto? Heq xêr kero. Kardeşi ez mend. Ha, anya, anya vinderime, ha, anya tîj sirotê ma der o, hînî yo? Va kal şîyo, kata şîyo? Şîyo Dîdim o. Şîyo Dîdim. Ez rahatsız o, îta şon doktor. To îta teyna ca verda şîyo? Nê, nê, ca nêverda, ez nêşîyo. To nêşîya? Nîyo? Ti va ke rahatsız a? Geçmiş bo. Sağ ol, sağ ol. Kal to ra hes keno? Zaf hes keno. He? Heq şerefê de var kero. Heq razî. Şima rind derbaz kerd jumîn de? Ma çok şükür. He? Çok şükür ma zaf. Ma cara nêdan pêra. Şikir, şikir. Peki pîrka mi kam a, ma aye nas bikerime? Cenab-ı Allah kederê ci nêdo şima û dê. Heq razî bo. Zaf razî bo. Ma rê namê xo vana pîrkî? Namê mi Saniya wa. Ha, pîrka Saniya. Ti kot ra wa, kamcî welat ra wa? Ez Mengel ra wa. Mengel ra? Hey, ti kî Varto ra wa. Hey, ez vajî nika pêro Vartocîya ê ke ma sêr kenê, pêro ewro kêf kenê. Ewro pêro Vartocî vejîn vanê. Ez Mengel ra wo. He. Ez çiftlik de çê min. Kot çê to esto? E, çiftlik. Çewlîg. He, Bîngol de hînî yo? He, he. He, çima ser. Peki ti kot merdî kerdo? Ayca Mengel ama uca. He, Mengel ra merdî kerdo ama uca hînî yo? Evet, evet. Çi waxt ama Çewlîg? Zaf, zaf. Nêno mi vîr. 50 serre esto? Zêdo çêna ma. Zêdo. Çêna ma 50 çend serrî ya. Heq çêna to to rê verdo. Peki ti çand doman ardî? Mi ponc tenê mi weş ê, çar tenê mi merdî. Çar tenê merdî. Domantî de merdî? Domantî de merdî. Cêrê, yanî niştê ro. Rama Heq şoro aslan, rama vajîme. Heq merdan. Heq keder medo ê ki weş ê, heyat der ê. Heq keder domanikan şima jî nêdo, şima jî miradê şima bikero. Heq razî bo. Peki pîrka Sanîya, ez wazen pers bikerî, ti seba zonê ma ser ma vajîme, ta tornanê xo de, ê ki derdormê to de ta qesî kena tey? Ez tim zonê xo qesî kena. He, tim zonê xo qesî kena, nîyo? Evet. Pîrka Sanîya, ti va ke ez şon Dîdim, nîyo? Evet. Yazlixê ma esto. Yazlixê ma esto. Heq xêr kero yazlixê şima ma vajîme. Heq razî bo. Peki verê coy nîya yazlix mazlix, yanî ew kî ma vajîme qomê ma de çinê bî. No qeydê şeherî yo ma vajîme, hînî yo? Nika vejîyo. Ma qey nişona welatê xo de tatîl nêkena? Welat, bon mon mi çinê. Ha, bon çinê. Ci ra vejîyo, deprem de vejîyo ma ameyme. Deprem de, ma vajîme ti azebî bîya, nîyo? Nê, nê, bo. Zewejeyî bîya? O çax domanê mi bî, hîrê çar. Domanê to bî? Hîrê çar domanê mi bî. Ma vajîme yanî rind êno to vîr, hînî yo? Evet, evet. Peki, şikîna ma rê tayê o demser qesî bikerî? Deprem de çi ame şima ser, şima se kerd? Deprem ame war, bonê ma amay war. Ama xo rê tekitma mi kewtme şehra. Peki, merdê şima bî? Yanî, merdê ma çinê, çok şükür. Yanî, ew kî şima, ma vajîme, eqrabê şima, cîranê şima kes nêmerdî, nîyo? Nê, nê, kes nêmerdî. Jû çêneka ma derguşê bi destê mi de bi, a yaralî bîye. He, şükür. Dime ra a girê merd, piro merd. Derb giret merd. Peki, ez zaf derdanê şima tera mekerî. Nê, nê, tera me. Pîrka Sanîya, ê ke ma sêr kenê, nika çim dê ma, goş dê ma, goşdarîya ma kenê, îna ra, îta ra, ma vajîme Derînce ra, se vana? Se vana? Rind ê. Vatena xo çi vana yanî? Komşî ma kulî rind ê, kes ra kên, kes xirab çin o tede. Însan ki rind vindero, her kes zî rind vindeno. Însan mesela kes ra çîyê nêvajo, kes nêno çêverê însanî. Nîyo? Zaf. Kam ke xirabîye keno, xo rê. Xo rê keno, nîyo? Evet, evet. Heq çi dano ma vajîme, xêrê xo bido. Amîn, amîn, amîn. Ez kî îndî het ra xatirê to wazen. Destê xo bide mi. Destê xo bide mi. Ma nêwazeme ke suka Kocaeli ra, hetê Derînce ra şêrîme. Milet rastê ma yeno ha, virare pişta ve jüvîn ra. Xêr a wae. Weşîya to, lew nan dest ra, hal, keyf, derbaz. Virare pişta ve jüvîn ra. Heya, no pîrê ma. Ez nika nîya. Teyna mendine. Nê, nê, ti kî miletê ma, mi çi çeto, ama pîrê, dedê ma qîmetlî yo. Bizim başım tacıdır. Ha, ma ra pîl o, lew nan dest ra. Pîrê ma o. Ha, şeref. Cennet Polat. Cennet Polat. Ha, Qerecuwa ra vanê. Ha, dedî nas bikerîme. Roza sima xêr vo, hên baş. Eyvallah, eyvallah. Murat Baba. Murat Baba, sen çimine mi ser. Allah Allah, Allah Allah. Hızır, Hızır hizmetinizi kabul eylesin. Allah Allah, hizmet. Ceddi Celalim sizleri utandırmasın. Amin, amin, amin. Allah Allah. Hak Teala yaptığınız hizmetlerini yerine ulaştırsın. Heq şerefê to var ke. Allah Allah, Allah Allah. Domanê xo çinê, Heq Teala ci domanî ci derone. Allah Allah. Dikineka. Ware dey ki. Amin, amin. Xizir ware de kewe kerone. Dedim ki onun da evi, ocağı yeşillensin, bir evladı olsun dedim. Allah Allah. Allah Allah. Cenab-ı Hak bütün taliplerimize evlat isteyene evlat, murat isteyene murat, hepimizi bir arada toplanmayı nasip eylesin. Amin, amin, amin. Siz de bu çekimleri yapıyorsunuz. Cenab-ı Hak hizmetinizi kabul eylesin. Amin, amin. Bu oluşum içerisinde kim ki bir taş koyduysa Cenab-ı Hak hepsinin hizmetini kabul eylesin. Amin, amin. Bugün sizi buraya gönderen o Ceddi Celalimiz nasip etmiş. Çok şükür geldiniz. Nasıl geldiyseniz Cenab-ı Hak da gitmeyi nasip eylesin. Amin, amin, amin. Kazadan beladan korusun sizleri. Heq to ra razî bo. Ekip olarak, eyvallah. Heq to ave gencênîya to nêkero. Amin, amin. Allah Allah. Qismeta to kî olî dîwan de qewil bo. Allah Allah. Rab alemî ki jü lazo de xêr bido ci ewlad. Nerelisin? Kot ra wa? Muş Vartoluyum. Muş Vartolu. Taşçı köyündenim. Seyit Bozi ocağındanım. Seyit Bozi Kureşi. Allah Allah. Seyit Hüseyin, Seyit Kureş'in Hüseyinhanlar kolundan Seyit Bozi'nin torunuyum. Bak sen. Ocağımız Taşçı köyünde, Varto Taşçı köyünde halen vardır. Bundan sonra da olacaktır inşallah. Ceddimizin himmetine. Dewa to rê, mordemê to rê, honde dest û selam rusneme. Eyvallah. Emanetê Heqî yê. Amin. Allah Allah. Emanetê Heqî yê. Amin, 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 amin. Cümlesine niyaz olsun, cümle canlara niyaz olsun. No ki tasa çimak ser, ser weşa to, Heq to. Dan, dan qidaya can to. Vata to esta? Vatena ma çik çin a. Ma bolê ma çin ê, ma pêra fabrika derîme, mêrik nêxebetîno. Çar ponc domanî estê. Amîn, amîn. De bimanê weşîye de, destê xo bide mi, tede destê, tede raverde ha. Heqa ma kî tey esta. Payîz na verda, usarî yena, varî vartî şîyo, asmu vecîna, asmu vecîna. Ez nika ey uznen ra. Rawze, rawze xo ser. Nalê çoro ti ya. Rawze xo ser. Nêverdana ke di deqe ma xo rê rakumî ya. Ero bername qedîye, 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 milet ma de nîyadano. Maşallah. Roza to xêrê bo, xêrê bo, xêr ama. Ha, xêr ama. Bername qedîya? Ma? Hey, ez qey hayrê xo nîya xule? Tabî, tabî, xo ra belî bî. Qusur de nîyamede nîyadox ma delal. Wele îta hîn ca weş o, tîjîk ma ser a, tîjê hometî, germ do ma ro, nîya hînî xo rê şîme hewna. Xatir biwaze. Xatir biwaze. Ma. Xatir bi şima. Sonerê ma wiste ra Heqo sikir. Bimanê weşîye de. Xatir bi sima.